Custu manzanu si sunu riunias in Setia cumpartia sas commissiones bator e chimbe pro s'esame de su disinnu de leze de sa Giunta chi previdit de firmare pro decheoto meses su fràvicu de impiantos de energia rinnovàbile in Sardigna. Sa magioràntzia at detzisu de trantzire, isetande de valutare bene su provedimentu, sas detzisiones de su Guvernu natzionale e su traballu de sa Cunferèntzia Istadu-Regiones. B'est sa possibilidade, difatis, chi su Ministeru de s'Ambiente podat dare mandau a sas Regiones de ammaniare, cada una pro su territòriu de cumpetèntzia sua, sa mapa de sas àreas prus adatas. S'assessora de s'Ambiente, Rosanna Laconi, e s'assessore de s'Indùstria, Emanuele Cani, sunt isetande su decretu de su Ministeru, chi diat dèpere esser prontu a metade de làmpadas, chi at a permìtere a sa Regione de fàghere una leze intro chentotanta dies pro pianificare in autonomia sas àreas idòneas. Un'addòbiu urgente chin Regione e Comunes pro faeddare de sa gestione de Abbanoa a pustis de sa nòmina una paja 'e dies faghet de s'amministradore delegadu nou Salvatore Ledda. A lu pedire Filctem CGIL, Femca Cisl e Uiltec Uil chi dinùntzian sa gestione metzana de una sotziedade chi at in podere unu bene pùblicu che a s'abba. Unu bene in perìculu dadu chi sa cuntzessione pùblica iscadit in su duamiza e bintichimbe e bi sun zai sos alarpes privados chi ponen in pistichinzu traballadores e sindacados e fintzas in pistichinzu pro sos dannos chi dian arribbare a totu sa colletividade. Sos segretàrios regionales de sos sindacados sutalìnian chi tra una paja 'e dies s'at a riunire s'assemblea de sos sòtzios pro discùtere su bilànciu duamiza e bintitres e ch'at a acabare su mandadu de custu cussizu de amministratzione. Duncas non bi fit su bisonzu de custa nòmina iscurreta dae su puntu de annotu polìticu, ca s'artìculu trèichi de s'istatutu nat craru chi sa cumpetèntzia est de s'assemblea de sos sòtzios a nominare unu CDA nou cando est iscadinde su mandadu. Si pedis a unu casteddaju si si cheriat tramudare a Sondrio, ca est sa prima in sa classìfica natzionale pro calidade de sa vida, o a Gorìtzia, chi est sa sicunda, o a Trento, t'at a nàrrere de sicuru chi nono, ca non b'est su mare in cue su Poetto e b'at fritu. Particulares custos chi non fachent diferèntzia pro sa gradatòria de su benèssere sociale ammaniada dae su Sole Ventiquattr'Ore, ube Casteddu in sos annos est semper prus in bassu. Pro sos ispecialistas de su cuotidianu natzionale contan sa richesa pro càpite, sos cussumos, sa securesa, su costu de sa vida, sa disponibilidade de istruturas isportivas e culturales adeguadas, s'energia dae fontes rinnovàbiles, sos investimentos fatos chin su PNRR, ma fintzas su cussumu de sos fàrmacos contra s'obesidade. Casteddu però si cunfirmat de sas primas intre sas tzitades capoluogo de su Meridione chin Crotone, chi tancat sa classìfica natzionale. Nùgoro, sa decheoto in classìfica, est de sas primas tzitades pro nùmeru de bar e discotecas, bantat su menzus impreu de sos fundos europeos pro s'istrutzione, ma est una de sas ùrtimas pro s'ispesa sociale. Tres tapas chin bìsitas ghiadas, seminàrios formativos e assazos pro iscopèrrere su berbechinu sardu, su pecorino romanu, su fiore sardo. A su fiore sardo ant dedicadu s'ùrtimu apuntamentu de Dop Cheese Sardinia, organizadu dae Laore, proponende unu viazu culturale e gastronòmicu de connoschèntzia de tres Dop sardas. A ospitare custu apuntamentu s'azienda caseària artigianale de sos frades Bussi in Macumele, una traditzione de famìllia chi colat sa rezeta de su fiore sardo dae babbu a fizu, un'impinnu chi prèmiat sos frades Bussu, cust'annu puru intre sas aziendas finalistas de s'Italian Cheese Awards duamizebintibatoro in sa categoria casu istagionadu prus de bintibator meses. Intre sos operadores presentes fintzas una zòvana imprendidora sarda Elisa Sabeddu, chi istat dae unos cantos annos in Amsterdam importende produtos gastronòmicos de primore sardos e italianos. A pustis de sa bìsita a su casufìtziu, in sa Villa Piercy, in sartu de Bolòtana, ant fatu seminàrios formativos supra sas DOP sardas e mustras de cuchina chin mànicos chi aiant pro ingrediente principale su fiore sardo, a incuru de su mastru cuchineri Francesco Stara. Unu pore de zente, una manifestatzione chi at postu paris passadu, presente e benidore de su fùbalu de Sardigna, presentes sos protagonistas de medas disafios in campu e fora de su campu, de unu fùbalu nostàlgicu, fatu de òmines e issèperos chi pro unu sero sun antziados a palcu comente cando s'allenadore ti convocat pro jocare sos novanta minutos. Petzi s'ammentu de Gigi Riva podiat collire totu custa zente paris pro una paja 'e oras e li fagher godire un'ammentu, li dare una tzertesa, podes zirare su mundu ma sa Sardigna ti ch'intrat in coro. E custas sun sas paràgulas de Claudio Ranieri, unu de sos protagonistas de sa manifestatzione. Como su passu imbeniente est s'istàtua in onore de Gigi Riva.